maramari gúa diyé, héndilla Abu Ammar 5000 banaiya asé. Tóile héndilla Abu Ammar tuáñró komandar, salak sotur komandar banaiya asé, yián hoiyaré de asé, VDP gúa nelaiyé dé, maramari diyé dé, fait goijjé dé. Hotá yiánoré biccác no gorí buli hoi añáre manúic gúa beiman dheikké. Tóile beiman dheikké dé yián ki córai zaiz óiye náki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء كان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kulasa óiye dé, ehón kissú báiyain de social media mazé hotábattára goijjá garar, hóde eçé Arkanor mazé fait óiye, ar ARSA de asé, Mog bagire maijjé, ítaralloi fait óiye, en óiye. Uggwá bái hóde añí biccác no gorí. Toi zibiti bái zehette biccác no goríba en hoiyé, uite hóde ki tui munafek. Te endilla añí biccác no gorí bóli, añáre munafek hon yián ki sóiyi óibo né ze? Tañí onorár muúntun añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, asóle hákikotor mazé, ó báiyain ókkol, añárar maa boin ókkol, ustad ókkol, macáyik ókkol, ene añárar umumi báiyain ókkol, ahbab ókkol, añára sinta gorí sailé añára sorasori tottú neeli giyói. Kuran hádisor dairar bútore nái. Añára endilla, yáni, endilla hálotor mazé ógiyoi goi de, kaannahu añárar uore nobiyo nái, añárar uore Kurano nái, dosturo nái, Islamo nái, hono Islamor dairayo nái. Mon zokka mone zeén mone eén solon, endilla ógiyoi goi añára. Aiyame jahiliyotor mazé e juhala ókkol zendilla goríyore soillí fijjí, añára yáttun aró gunagun hóraf ógiyoi. Kiyal goijjó né ze? Te étolla buli óre murubbi ókkol boro afsus, boro afsus. Toi ek báiye arek báiyore social media r mazé Rohingya hóbor eri, ín de hono rosmi no, ín hono legal no, unlegal. Uite faile group kúler, uite faile group kúler, uite faile group kúler, uite faile mone ze mone hór, uite faile mone ze mone hór, ite uitare attack gore, ute uitare galali gore. Ín hodin ene hósur bod dekkiya, sodor bodor ín, mogor dular dekkiya. Ín biccác no gorí bóli tui ar zone munafek kene hoiba? Córiyotor mazé ekzon ar zonor kafer hon, ekzon ar zonor munafek hon, tuáñre ki Allah ye de asé ebbere, yáni jonnotor sabi gosá di félaiye niki? Tui ar zonor munafek kengori hobi tui? Munafek hare ho? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahih hádisor mazé formar, آية المنافق ثلاث، إذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف، وإذا تحدث كذب. Tuñí hóbor dódde, ói fait óiye folana zagar mazé. Yián zodi sóiyi óibo otóba misá, hóbor hoó de yián sidik kizibor ehtemal asé. Tuñí zodi misá hotá hoiyó de óile, tuñí óna munafek. Hádis hísabe. Tuñí zodi hóbor ziyán dór, yián zodi misá hotá hoiyó de óile, tuñí óna munafek, ar zonore tuñí munafek hoór. Tosdik gorón no gorón íbar befar. Biccác gorón no gorón íbar befar. Te tuñí íbar beiman kengori hoiba? Tuñí íbar munafek kengori hoiba? Tuñí hoódde hotá yián sóiyi dolil ki? Zibá ók goi. Afsus ya ikhwan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, آية المنافق ثلاث. Munafekor tinnán alamot. إذا تحدث كذب. Misá hotá hon. Amanotor héyanot goron, wada hélafi goron. Tui íba de ekkán no gore, er bútore ekkán do nai. Tui íbar munafek kengori hobi? Tuiyo na, zodi misá hotá hoiyó de, tuiyo na munafek. Óiya ziba ziba. E ki? Onora endilla sorasori no buzile, tóile tuáñrar uore azab no, ar uore aite fadde. Aijja 1942 óite loi aijja foijjonto toke, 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 edún munazzamat guriyóre, añárar hók loi didde bole, rait didde bole, ebbere aite aite ahéri oktor mazé ya, tonzim uggwá uiththé, ekkuwar dóngco gorí félaiye añárar, halas. Yáni munda di félaiye saf gorí. Rohingya bolte ehón añáralla buli hono thenor tole meçi nai, hono añárattú no ufor de asé, no ar ki asé. Aiyame jahiliyottún aró hóraf ói giyói. Baáz zagar mazé añárar hañsé mosala aiccé de ki cúddor bafe zer fare zena goijjé de, al iyázu billah. Endilla hálot ói giyé de honó maiyafuain fanir zam marer, Malaysia zargói, áñçulla, nooloi, íin bekkín monor zala zargói de. Izzot sóli no farer góror mazé, zena gorer de. Endilla hálot zettó ói giyé goi, Bangladecor mazé fottí ek fondugoi fondugoi hótole hótole maiyafuain nilam. E ki ó bái, eén ki? Íin añárar izzot giyé hoçé? Rohingya kúde corom lafan óiye. Al iyázu billah, ya ikhwan, Allar fana, Allah añárar bekkúnore hefazot gorouk. Tui ar zone iman, beiman hoite, ar zone munafek hoite, tuáñre ki Allah r hañsé gosá dibo né niki coriyot? Tui ze mone ze mone galottú zan asé né, hoi fariba niki? Tui zodi hóbor dór diya misá óiye de óile, tui munafek. Hádis hísabe. Uba hoito, biccác no gorí diba. Iba biccacor befar yián. Iba hoito iba Allar dormiyanor mazé yián, niyot gorí yián. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé ki, "Innamal a'malu binniyat." Tosdik gorón, ze hono ham gorón niyot, niyot sára kobul uddá no. Hono ham niyot sára kobul no. Jihad gorí hoó, nomaz gorí hoó, tar baade asé ruza gorí hoó. Ze hono amal saleh asé niyot sára kobul no. Innamal a'malu binniyat, hotá no. Hulasa hotá óilde, ze bái óiye, one ar zonore munafek hoiyó, tui toba gorí felaiba. Allar dorbaror mazé hañdi hañdi maf sai felaiba. Ente one uddá Allar dormiyanor mazé, incállah Allah zodi bare tuáñre maf gorí diye dóile tuáñr toba, e surotor mazé ibáye zodi tuáñre maf gorí diye, zare tui munafek hoiyó, ibáye zodi maf gorí diye dóile, e surotor mazé tui bori. Zodi maf gorí no de dóile, kiyamotor din tuáñr yiánor dai luwa foribo, Allah de asé tuáñre yiánor saza dibo. Ibáye ekkán guná goijjé, zare tui munafek hoiyó, e guná yián tuáñr fire gorí di, tuáñr, tui ekkán bála ham goijjó, tuáñr sóob fán uitare di, tuáñr jahannamot zaibolla sobob boni zaibo kiyamotor din. Kiyólla hukukul ibad loi taalluk. Ekzonore munafek hon, ekzonore kazzab hon, ekzonore de asé khayen hon, in bekkín hukukul ibad loi taalluk. Hukukul ibad Allah maf gorí no dibo, zettún foijjonto bonda maf gorí no de. Nosse kotiyar dara táke. Te etolla buli ore murubbi ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala añára bekkúnore e somosto wahiyat, khurafat, galat hotá inottú Allah añára bekkúnore hefazot gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.